Allez. Qui sommes allait plutôt parler de qu'est-ce qu'on allait devenir, qu'est-ce qu'on voulait être ensemble. On part d'un endroit qui ne peut pas tomber plus bas. Et dans cet endroit-là, on fait, on joue, on chante, on se connecte. Des histoires d'empilement, de cercles, de transformation, de couleurs, de joie, de rythme, de transe. Comment se reconnecter à du plus grand que nous. En quoi on doit convier à une forme de cérémonie. Qu'est-ce que c'est que convier des gens dans un théâtre? En quoi ça doit être exceptionnel? Enfin, ça vient poser des questions très puissantes sur le sens de ce qu'on fait, quoi. Little people. That this night is a special night because today it's my day. Au fond, et après, quand tu es au fond, comment tu peux sortir? Tu peux pas sortir quand tu es au fond.